Assalamu alaikum warahmatullah. Today I'm gonna tell you one of my favorite story in my life. Ek zomanar mazé uggwá ustad accíl, ustador hodún cágirid fuain accíl. Ek din na ustate binna sóro gúmottú uçónor baade ekkán sórar hañsar mazé gusól goittó giyé. Ustad zonor hoek minit anik fore cágirid fuain sóra yíanor mazé gusól goittó giyé. Cágirid fuain de zaiyóre saádde, ustad aijjó foijjonto sórar mazé gusól goríbolla no lame. Sórar hañsar mazé boiyóre fanír uzu sai saiyóre báfir. Ustador izzotolla buli cágirid fuain inó ustador fisóttu boi giyói. Óite óite lancor thaim ói giyói. Ustate fanír uzu saiyóre báfat asé. Fanír mazé lamiyóre gusól no goré. Cágirid fuain de ustadottú aijjó foijjonto fusár no lor, ustador izzot dilor mazé beci asé de hétolla. Óite óite duñijja ói giyói. Éttor mazé uggwá cágirid fuain ar sobor gorí no fariyóre ustadottú fusár lodde, "Huzur, añára fanír mazé gusól goríbolla hoóñtte lamiyum de?" Huzure juab dedde, "Zettór mazé faní yían sola bondó ói zagói." Huzuror juab yían faiyóre cágirid fuain fottí zone ekzonor mukór uzu ekzone sar. Huzuror juab ekzone yó mani tuli no farer, buzí no farer. Éçe yar bútottu ar uggwá cágirid fuain izzotor sáte fusár lodde, "Huzur, e sóra yíanor faní de honótte sola bondó no óibo?" Eén zettór mazé hoiyé, huzure juab dedde, "Yían óilde tuáñrar aijjar sabab. Zendilla niki e sóra yíanor faní bondó no óibo, añára lamiyóre gusól goillé yó solat táibo. Zodi cé añára dine din bór yíanot boi táki gusól no goríyóre, toó solat táibo." Añárar zindigir mazé yó endilla honókkan muckil, struggles aiyér dóile, añára zodi cé yíanoré dhorai, hár maniyóre honókkunot zaiyóre boi táki dóile, "No, aññí yían no faijjúm," añára hopeless ói zaigói dóile, zindigi onolla tíyai no táibo. Zindigi ódde mumkin solat táibo. Etolla honókkan muckil aiccé dóile, don't lose hope. Añára boóut maincór uzu saiyóre hoi, ó maincór manúic zindigir mazé ken endilla kamiyabi, endilla háñci háñci, honó sinta nái. No, Allar torfóttu ekkán kanun banai diyé, insán hodinor zindigir mazé muckil ókkol, struggles ókkol ar táiboi. Há, onodde tarár mazé ekkán jinis forok asé. Ítar zindigir mazé honókkan muckil aiccé dóile, íte hoóde, "Mumkin zeddúr za fore zaiyum, zeddúr suffering gora fore goríyum, kintu yíanoré solve goríyum." Onor zindigir mazé honókkan muckil ailé one hoóde, "Yían aññí no farim." Aibar agottú lóti one ná gorí do. Etolla onoré aró beci sar. Etolla be strong. Zindigir mazé muckil hodin aibo, one solve goríbolla, yíanoré face goríbolla, mumkin zaibolla takot rakó. Incállah, one ek dine zaiyóre eén dorozat zai foóñsiba goi. One kamiyabir dorozat zai foóñsiba de, "Yes, I did it." One yían hoi faribá. Etolla be strong. Añár torfóttu special thanks ó bái endilla, zetará añáre push gorí, support gorí, añár page ore 1K foijjonto loi giyé. Incállah, onoráttu motivated táito mone hoó dóile añár page ore like goró, añár YouTube channel ore subscribe goró. Incállah, onorár muntú bála bála content loiyóre házir óiyum.